Amanda and I'll be starting our video today. Our chosen company for this management information system assignment is Hero Super Manufacturers Private Limited. Before we begin, let me introduce our group members. We would also like to extend our sincere thanks to Hero Super Manufacturers accountant, Ms. Tarangika, for their valuable guidance and support during our research. Zero Super's company is located in the Dankoto Industrial Estate. It is a leading zipper manufacturing company that produces high-quality zippers for both local and international markets. Their products mainly serve the garment and bag industries, and the company is known for maintaining quality, durability, and timely delivery. The objective of our video is to identify how Zero Super uses management information systems to manage its business operations efficiently, from production and inventory management to sales and decision making. Now, let's begin by exploring how the management information system plays an important role in the operations of Hero Super Manufacturers Private Limited. Here's Ms. Tarangika explaining the first step. Production එක සිස්ටම් එක. ප්‍රොඩක්ට් එක ලියන්න ඕනේ එක සිස්ටම් එකක් තමයි. ඒතර ඉස්සෙල්ලාම අපිට ඕනේ මැටීරියල් ඕනේ ප්‍රොඩක්ෂන් එක කරන්න. මැටීරියල් ඕනේ, ඊට පස්සේ මොනවද ඕනේ? ලේබර් ඕනේ, මැෂිනරි ඕනේ, අර වල එම් වලින් යනවා නේද? ඒ එතකොට ඒ ඕන රිසෝසස් ටික අපි ගන්න ඕනේ. ඒ ඔන් ටයිම් එන්න ඕනේ, ස්ටෝරේජ් කරලා අවශ්‍ය වෙලාවට ප්‍රොඩක්ෂන් එක ප්‍රශ්න නැති වෙන විදිහට ඒවා ගබඩා කරලා තියාගෙන මැටීරියල් වල. ඒතර ලේබර් හියුමන් රිසෝස් එක තියෙන්න ඕනේ. ඒ සේරම ඕන සම්පත් ටික අරගෙන අපි ප්‍රොඩක්ෂන් එකක් කරලා ඊට පස්සේ ප්‍රොඩක්ෂන් එක ඊට පස්සේ ක්වොලිටි සේල් ක්වොලිටි චෙක් කරලා ඊට පස්සේ අවසානයේ සේල්ස් කරනවා, අපි ඩෙලිවරි කරනවා. ඒතර අදාළ කස්ටමර්ස් ඩෙලිවරි කරනවා. ඊට පස්සේ ආෆ්ටර් සේල්ස් සර්විසස් යම් ප්‍රමාණයක් තියෙනවා, එයාලගේ මොන ඉෂුස් තිබ්බොත් ඒවා හැන්ඩල් කරන්න ඕනේ. ඒතර ඒක නෝමල් ප්‍රොසෙස් එක තියෙන්නේ. එතකොට ප්‍රොඩක්ෂන් මේ දැන් ප්‍රධාන කාර්යභාරය තමයි ප්‍රොඩක්ෂන්. ප්‍රොඩක්ෂන් කියන්නේ මේන් ෆන්ක්ෂන් එක කම්පැනි එකේ. ඒකට සපෝටිව් සර්විස් විතර අපේ තියෙනවා ඇකවුන්ට් සෙක්ෂන් එකක් තියෙනවා, මාකටිං සෙක්ෂන් එකක් තියෙනවා, ඊට පස්සේ ක්වොලිටි වෙනම ඩිපාර්ට්මන්ට් එකක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ මොනවාද තව මොනවාද HR වෙනම සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. ඒතර එක එක සපෝටිව් සර්විසස් වලින් තමයි අර මේන් ෆන්ක්ෂන් එකට සපෝට් කරන්නේ. ප්‍රොඩක්ෂන් ෂෙඩියුල් එක එහෙම කොහොමද MIS එකත් එක්ක කනෙක්ට් කරන්නේ? ප්‍රොඩක්ෂන් ෂෙඩියුල් එක කියලා ගත්තාම දැන් අපි හිතමුකෝ අපිට එක ඕඩර් එකක් ආවා කියලා, කස්ටමර් ඕඩර් එකක් ප්ලේස් වුණා කියලා. ඉතින් ඒ ප්ලේස් වෙච්ච තැන ඉඳන් එයාට දැන් ඩෙලිවරි දැන් හිතමුකෝ අපි අද ඕඩර් එකක් ආවා කියලා, අද ඉඳන් එයාට කවද්ද ඕනේ කියලා එයා කියනවා. සතිය අපි සාමාන්‍ය සතියක් තමයි උපරිම අවම අපේ මේ පීරියඩ් එක. එතකොට ඔය එයාට සති දෙකකින් නම් ඕනේ. ඒත් ඒ අනුව දැනට අපේ ෆ්ලෝ එකේ ඉඳලා මෙන්න මේ කස්ටමර් ඕඩර් එක මේ කියලා ෂෙඩියුල් වෙලා තියෙන්නේ. මෙයා මේ දැන් එනවා මේ දැන්. එතකොට අපිට ප්‍රොඩක්ෂන් ෂෙඩියුල් එක කස්ටමර්ගේ එයාට කවද්ද ඕනේ ඩෙලිවරි ඩේට් එකත් එක්ක අපි සමහරවිට දැනට යන ඒවාට මැදින් පයින්නවා මෙන්න මෙයාගේ ඕඩර් එක හදිසි මෙයාට කලින් කරලා දෙනවා. එතන එහෙම තමයි අර ෂෙඩියුල් ඩේට් එක අනුව අර ඩෙලිවරි ඩේට් එක අනුව තමයි ෂෙඩියුල් එක යන්නේ. Evening everyone. Today I will talk about the computer system used at Hero Super Manufacture in Dankotuwa. During our field visit, we saw that Hero Super uses many computer systems to run their business. First, they have an ERP system. ERP means Enterprise Resource Planning. These systems connect all parts of the company together. Managers can see what is happening in every department. The company also uses an inventory management system. This system keeps track of all the raw material like metal, plastic, and fabric. It also counts how many finished zippers are in the warehouses. This way, they always know what they have and what they need. Another important system is HRM system, which is HRM mean Human Resource Management System. This system keeps all employees' information like working hours, leaves, and salaries. Every month, salaries are calculated automatically. This saves time and reduces mistakes. Hero Zipper also uses an accounting system. This accounting system manages all money matters. It tracks expenses, sales, profits, and losses. The accounting teams can make financial reports quickly. Finally, they have a CRM system. CRM means Customer Relationship Management System. This system stores all customer information, their orders, and their preferences. It helps customer sales team to give better service. The best part is that all these systems work together. Information moves automatically from one system to another. For example, when a sale happens in CRM, it automatically updates inventory system and the accounting system. This saves the time and reduces errors. And now let me explain how these systems helps Hero Zipper in every day. The day starts when the customer places orders. The sales department enter these order into the CRM system. The system check if the zippers are in stock. If yes, confirm in order is confirmed. If no, the production department is told to make them. Next, the order goes to the ERP system. The ERP system makes production schedule. This schedule shows shipment Which slippers to make, how many to make, and when to finish. The production manager sees there on their custom computer and plans the work. During the production, inventory management system is very important. When the workers take materials from the warehouses, the system reduces the quantity in stock. When slippers are finished, the system adds them to the finished goods. The company always knows what materials they have. The HRM system handles all employees' work automatically. Workers use fingerprint scanners or ID cards to mark their attendance. The system records the time. At the end of the month, it calculates working hours, overtime, and deductions. Then it makes salary slips for the all employees. This saves the HRM department a lot of work. These computer systems have made Heroes Superma faster and better. They can finish orders quickly, make fewer mistakes, save time, and give better services to customers. Thank you for listening. Having outlined the major systems, let's hear from the source. Mrs. Tarangika details the system in action and providing an overview how the ERP and supporting system manage in the daily transactions within the company. ERP කියලා කියන්නේ කම්පැනි එකක තියෙන හැම ඒ කියන්නේ HR, ඊට පස්සේ මාකටිං, ඊට පස්සේ ෆයිනෑන්ස්, ඊට පස්සේ හැම එකම එක ලින්ක් වෙච්ච එකක් නේ ස්ටෝර්ස්. ඒ කියන්නේ ඒකේ නමුත් මෙහි තමයි මාකටිං වෙනම සිස්ටම් එකක් එයාලා තියාගෙන ඉන්නවා එයාලා කස්ටමර්ස්ලාව හැන්ඩල් කරන්න. ඇකවුන්ටිං වල වෙනම සිස්ටම් එකක් තියාගෙන ඉන්නවා. අපේ කම්පැනි එක අපි අවුරුද්ද අවසානයේ මාසය අවසානයේ අපි හදන්නේ ප්‍රොෆිට් ඇන්ඩ් ලොස් ඇකවුන්ට් එක. ඔයාලා මම කොමර්ස් කරපු අයනේ. එතකොට අපි බැලන්ස් ෂීට් එක ඒවට අවශ්‍ය දත්ත අපි දාගන්න අපි වෙන සිස්ටම් එකක් තියන්නේ මේ MYOB එක. ඊට පස්සේ වෙනම ඊට පස්සේ මොනවාද? අතන මාකටිං කියන වෙනම ටේලර් මේඩ් සිස්ටම් එකක් කියන්නේ එයාලගේ පර්චේස් ඕඩර්ස් දාගන්න එක කස්ටමර්ස්ලා ගෙන් ඒවා ඊට පස්සේ ඒ වෙනම සිස්ටම් එකක් තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ HR වලටත් අපේ සිස්ටම් එකක් තියෙනවා ෆින්ගර් ප්‍රින්ට් එකෙන් පටන් අරගෙන එයාලගේ ඉන් අවුට් එකෙන් ඊට පස්සේ එයාලගේ සැලරි කැල් වෙලා එන සිස්ටම් එකක්. ඒකත් අපි කම්පැනි එකට ඕන විදිහට අපි මොකද අපි ෂිෆ්ට් යනවා අර නෝමල් සිස්ටම් එක 8 6ම දුවන කට්ටිය නෙමෙයි ඉන්නේ. එතකොට ඒ නිසා ඒක කම්ප්ලෙක්ස් නිසා අපිට ඕන විදිහට එකක් හදාගන්න තියෙනවා. එතකොට සිස්ටම් ගැන ගත්තොත් ඉතින් ඊපස්සේ පර්චේසිං සෝරි ස්ටෝර්ස් වලටත් වෙනම සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. එයාලගේ තමයි MYOB එකෙන් ගත්ත එකක්. ඒකෙදි කොච්චර මැටීරියල් ටිකක් ඉන් වුණාද ඒක රෙකෝඩ් වෙනවා. ඊට පස්සේ එයාලා කොච්චර ඉෂු කරාද ඒක රෙකෝඩ් වෙලා බැලන්ස් එක ඒතර අපි මාසය අවසානයේ ස්ටොක් කවුන්ට් එකත් එක්ක ෆිසිකල් ස්ටොක් කවුන්ට් එකත් එක්ක සිස්ටම් එක ඒතර ටැලි වෙන්න ඕනේ. නැත්නම් එතන ප්‍රශ්නයක් මොකද ඒවා ටැලි කරගෙන තමයි යන්නේ දැනට. අපිට ඔය මට්ටමින් තමයි අපේ කම්පැනි එකේ සිස්ටම්ස් තියෙන්නේ. එතකොට මේ අර CRM system එක කස්ටමර්ස්ලත් එක්ක සම්බන්ධතා පවත්වන්න මොනවා හරි සිස්ටම් එකක් තියනවාද? ඒ කියන්නේ කස්ටමර්ස්ලාගේ ඩේටාස් තියාගෙන මොනවා ඔව් මාකටිං එකේ තියෙනවා. මාකටිං එකේ එයාලා කස්ටමර් ඩේටාබේස් එක මේන්ටේන් කරනවා. එතකොට එයාලත් එක්ක නිතරම කොමියුනිකේට් කරන්න එතන වෙනම කට්ටියක් ඉන්නවා. ඒතර එයාලා සාමාන්‍යයෙන් අපිට ඕඩර්ස් නිතරම එයාලත් එක්ක මේල්ස් වලින් ඊට පස්සේ කෝල් වලින් නිතරම කොමියුනිකේට් කරනවා එයාලත් එක්ක. සහ විසිට්ස් නිතරම අපේ මාකටිං ඩිපාර්ට්මන්ට් වලට නිතරම විසිට් කරනවා එයා අදාළ කම්පැනිස් වලට එයාලත් එක්ක රිලේෂන්ෂිප් එක තවදුරටත් බිල්ඩ් අප් කරගන්න. Mainly, this slide focus on how to support management information systems for decisions making in the Hero Super Manufacturers Private Limited Company. MIS is to process raw data into actionable information that managers use to make informed decisions. As an example, production manager use systems for identify outputs and manage resource allocations. Also, financial manager is in Hero Super Company on them for budgeting, various analysis and cost controls. Using historical data and statistical models forecasting reports predict future trends in resource needs. Also, we can describe how real-time data improves decisions in the company. First thing is speed and relevance. We can describe it as providing the current status operations as it happens, allowing for immediate actions. Now we can move the next slide, and it shows benefits and advantages of MIS. First one is efficiency. Automating routing process, reduce manual effort and speed up operating. It allows companies to focus on strategic tasks. Second one is accuracy. By using management information systems, minimize human errors in data collection and reporting. Also, we can identify time saving and customer satisfaction as benefit of MIS. Company data enables faster issue resolutions and improved service quality can directly boosting customer satisfaction. Next slide shows challenges and mitigations of MIS in Hero Civil Company. First, we can identify two challenges in this company. There are system downtime and data security, leading to lost revenue and productivity. Also, customer data makes the system a high-value target for cyber attacks. To overcome these challenges, company implement the strategies for mitigate these issues. Mainly, company use cloud-based MIS solutions to reduce hardware costs, as well as implementing the regular security audits and involves data encryptions. We have discussed the theory of benefits and challenges. Now we will turn into Back to Ms. Tarangika as she offers real-world examples, explaining how MIS data informs critical management decisions, what key benefits they realize, and the central challenges they are actively mitigating. ගද්දී ඔව් ඩිසිෂන් එක ගොඩක් වෙලාවට ඩිරෙක්ටර් කෙනෙක් කියලා හිතන්නකෝ. අපි ඩිසිෂන් ගන්න නම් ගොඩක් වෙලාවට බෝඩ් මීටින් එකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ගොඩක් වෙලාවට once a week තියෙනවා. Once a week තියන්න බැරි වුණත් ගොඩක් වෙලාවට සතියකට සැරයක් විතර තියෙනවා. ඒතර ඒකේ ඉන්නවා අපේ ඩිරෙක්ටර්ස් දෙන්නෙක් ඉන්නවා. ෆයිනෑන්ස් ඇන්ඩ් ඇඩ්මිනිස්ට්‍රේෂන් ඩිරෙක්ටර්, ඊට පස්සේ අනිත් එක මැකැනිකල් ඇන්ඩ් ටෙක්නිකල්. ඒතර ඒ දෙන්නා ඊට පස්සේ අදාළ ඩිවිෂන් හෙඩ්ස්ලා ඉන්නවා. ප්‍රොඩක්ෂන් මැනේජර් ඉන්නවා ප්‍රොඩක්ෂන් එකේ, ඊට පස්සේ ක්වොලිටි එකේ ක්වොලිටි හෙඩ් ඉන්නවා, ඊට පස්සේ ඇකවුන්ට්ස් එකේ මම ඉන්නවා, ඊට පස්සේ මම ඇකවුන්ටන්ට්, එතකොට තව ඉන්නවා ජෙනරල් මැනේජර් ඉන්නවා, අපේ මාකටිං මැනේජර් ඉන්නවා. ඒතර එයාලා තමයි බෝඩ් මීටින් එකේදී තමයි ඩිසිෂන්ස් ගන්නෙ. ඒතර එයාලගේ සිස්ටම්ස් මාකටිං එක්කෙනා එයාගේ සිස්ටම් එකෙන් එයාට ප්‍රසන්ට් කරලා ඩේටා ගැදර් කරන්නේ. මම මගේ සිස්ටම් එකේ ඒතර මැනේජ්මන්ට් ඇකවුන්ට් එක මන්ත්ලි හදන එක ඒ අවශ්‍ය කෑෂ් ෆ්ලෝ එක ඒ ටික අරගෙන යනවා. ඒතර එක එක ඩිවිෂන් හෙඩ්ස්ලා එයාලට ඉදිරිපත් කරන්න ඕන දේවල් අරගෙන ඇවිල්ලා ඒතර ඒ විදිහට තමයි ඩිරෙක්ටර්ස්ලා ඩිසිෂන්ස් ගන්නෙ. ඒ එක එක රිපෝට්ස් බේස් කරන්නේ. ප්‍රොඩක්ෂන් එක නම් ප්‍රොඩක්ෂන් රිපෝට්ස් හදන් එනවා. එහෙම තමන්ට අදාළ ඩිවිෂන්ස් වල හෙඩ්ස්ලා ඇවිල්ලා එයාලගේ තියෙන අවුට්පුට් එක ගැන කතා කරලා තියෙන ප්‍රශ්න ගැන කතා කරනවා. එතකොට ඒකේ තමයි අවුට්පුට් එකක් විදිහට සර් තමයි ෆයිනල් ඩිසිෂන් එක ගන්න. ඩිරෙක්ටර්ස්ලා තමයි ෆයිනල් ඩිසිෂන් එක ගන්න. එහෙම තමයි. ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම් එකේ කියන ඔයගොල්ලන්ගේ තියෙන ඒ කියන්නේ අපි කියන ස්ට්‍රෙන්ත් ශක්තීන් වගේ දේවල් මොනවද? ඔව් දැන් මම ඩේටා ලොස් වෙන ප්‍රවණතාවය ගොඩක් අඩුයි. සහ ඉතින් අපිට මොනවා ප්‍රශ්න තියෙනවා ටක් ගාලා කොමියුනිකේට් කරලා ඒක විසඳ ගන්න පුළුවන්. තව සයිඩ් එක. ඊට පස්සේ ස්ට්‍රෙන්ත් විදියට තව දැන් ගොඩක් ඔය HR system tailor මේඩ් අපිට ඕන විදිහට හදලා දීලා තියෙනවා කම්පැනි එකේ. අපිට ඕන වෙනස්කම් කරන්න පුළුවන්. කම්පැනි එකේ ෂිෆ්ට් වෙනස් වෙන අර එහෙම ස්ට්‍රෙන්ත් එකක් යනවා. අපිට ඕන විදිහට සිස්ටම් එක කම්පැනි එකට අවශ්‍යතාවය අනුව ගන්න පුළුවන්. ඩේටා ඇකියුරසි එක ඒක තියෙනවා. ස්ට්‍රෙන්ත් ඉතින් අපිට ඇෆෝඩබල් විදිහට අපි කරන සිස්ටම්ස් අපි කරගෙන යනවා මේන්ටනන්ස් කොස්ට් එක අඩුයි. එෆිෂියන්සි එක පැත්තෙන් කොහොමද ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම් එක මේන්ටේන් කරන්නේ? ඔව් එෆිෂියන්සි එකට ඉතින් අනිවාර්යයෙන් ඕන. මොකද දැන් අපි සේරම දැන් සමහරවිට විනාඩි 5ක් අපි ගත කරන වැඩේ අර සිස්ටම් එක බේස් කරන් විනාඩියෙන් තප්පර ගාණෙන් කරන්න පුළුවන්. ඒතර ඇත්තටම අපිට ස්ටාෆ් ගොඩක් ඕනේ නෑ එතකොට. දැන් එෆිෂියන්සි කියන එක ඇත්තටම මේ ගොඩක් ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම් එකෙන් එෆිෂියන්සි එනවා. අපි එෆිෂියන්සි තියෙන සිස්ටම් දිහා තමයි. දැන් අපි හැමදේම ඩිජිටල් කරන්න එපා. ඒ එෆිෂියන්සි හොයන්න නම් සිස්ටම් වලට ඇඩැප්ට් වෙන්න ඕනේ කියන්නේ. ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම් එක ඔයගොල්ලන්ගේ තියෙන මේ ඒක නඩත්තු කරගෙන යනකොට තියෙන ඇති වෙන ප්‍රශ්න මොනවද? ඔව් නඩත්තු කරගෙන දැන් උදාහරණයක් මයුරි ගත්තම එයාලා අපි කන්සල්ටන්ට් කෙනෙක් ඉන්නවා. ඒතර ඒවා සිස්ටම් බ්‍රේක් ඩවුන් වෙනවා. ඒවත් තියෙන මොනවාද? එයාලා ස්ටෝරේජ් කරලා තියෙනවනේ වෙනම. ඒතර ඒ වගේ ප්‍රශ්න සැරේ එනවා. ඊට අමතරව ඉතින් අර අපිට දැන් සමහර අපිටම සමහර ටේලර් නැති සිස්ටම් වල තියෙන ප්‍රශ්න අපිටම අනුකූල විදිහට සමහර සිස්ටම් වල හදා අපිටම ඕන ඉන්ෆර්මේෂන් වල එන්නේ නැති වෙනවා. අපි කරන්නේ ඒකේ අවශ්‍ය දේ ඒ ඩේටා එක්ස්පෝට් කරන් අපි Excel එකේ වෙනම අපිට ඕන විදිහට ඒකේ අවුට්පුට් එක ගන්නවා. ඒ වගේ ප්‍රශ්න තමයි තියෙන්නේ. අපිට ඩේටා කියන ඒවා අර ෆිසිකල් නැති වුණාම අපිට වගකීමක් පුල් දෙයක් දුරට අවුට්සයිඩ් පාටි එකක් ගන්නවා කියන ප්‍රශ්න තියෙනවනේ. මේ සිස්ටම් එක හරි වුණොත් ඒ ඩේටාස් වලට අපිට ඉතින් සමහරට අර ෆිසිකල් තියෙන ඩොකියුමන්ට් එක හાર્ඩ් කොපියක් විදිහට තියෙන එක වැදගත් වෙන්න පුළුවන්. මේ ප්‍රශ්න තියෙනවා. ත්‍රෙට් එකක් තියෙනවා ඩේටා ලොස්. In today's business environment, both technical and soft skills are essential for the success in management information system. On the technical side, employee must be familiar with the different tools like digital transformations, ERP system, Microsoft Excel, and data analysis softwares. On the soft skills, adaptability, teamwork, communication, and collaboration are very much important since it connect different departments together. Advice for undergraduate is not only focus the theory, but also gaining the understanding of how to handle management information system. Looking at the future plans of Hero Super Company, they aims to managing ERP system through updated ERP system, digital transformation, and the automation. These improvements will help the company to reduce manual work, increase accuracy, and allow department to share real-time data. Moving to next slide. Through our interview and group discussion, we learned that technology alone cannot success. The right people, effective communication, and continuous improvement are equally important. To conclude, our study highlighted how MIS supported operations, decision-making, and future growth of Hero Super. Finally, we would like to express our sincere appreciation to Hero Super Private Limited, Wayamba University of Sri Lanka, and our lecture panel for their valuable guidance. Thank you.